Maikanem abilin. Tinapalabas nangeg ni Ansong iti radyo apasapsapol da daytoy ket dakkel agatad tinakatuon iti ulo na. Plano met ni Don Simon apaserrek ti bangko iti kabisera ket ni Ansong ti parwarinda nga akin aramid. Iti met panaginan ako man ni Doña Anita. Nagring ti telepono. Ipagarup na ano tay gayem na ngagpasken ngem tay met gayam caller. Nasdaaw iti kunati caller asaan ani Ansong takin nakam iti pan nakapabetak ti pasdek na no diket iso. Itagagayem at tuwin tituloy tinubela tayo na pauluan. Maikanem abilin! Sino na ita? Caller! Apay asaan ngagparang? Iso kano ti akin nakam iti pan nakapabetak ti pasdek ko? No kasta. Saan ani Ansong? Anita. Kunak no rimwarkan. Rumor akon. Asino ti kinasaritam iti telepono? Jay caller! Tay ka na hayon amang butbut ang kanyak. Amom kadinuan niya ti kunana? Iso kanutin ang pabetak iti pasdek ko. Anya. Saan kano ani Ansong? Saan mo patyan? Aramid lang ni Ansong deta. Iso at di mo patpatyan ti kunana. Bayam lang, Anita. Gapo, tamadusan to. Masaya tadakan pa. Idure ka, takayat ka kasarita. Anya ka diti bagam, senyor? Agtalo ka kiti kabalan nyo amin at taumi. Ket kayat ko, ngagbaligi kayo iti naibagak idin kan. Di ka di panang serak mimat iti bangkwan iti kabisera, senyor? Wan. Wen, senyor, matungpal. Sige, sumurot ka kanya kay jardin. Mga lakay ti arak, tagsango ta. Nasaysayat no ayabam dagiti kakaduam. Agsasango tayo ket pagsasaritaan tayo anasaya at tirumba nga ramiden tayo. Wen, senyor. Ma'am, sa dino ti papanan nyo? Inak makitsenda. Kuyogan nak ni Edna. Siya kung ti mapan, ma'am. Saan arumbang ada kayo ti makitsenda? Da kamin ka ni Edna. Saan nun, Ella? Da kami latan. Saan abali tamabiit kami mat? Kan may sa? Nakabelo akmet. Iso ang mailumbang ko ti rupak. Kat saan dakto ang mairupaan dagiti agpangpanggap iti dakas kada tayo. Saanen, ma'am? Siya kon. Malata ngay agpilit ka, Ella. Sige. Sika nga rod ti kadwa ni Edna ang makitsenda. Ngam aganad kayo kuma. Nailakok amin ng dagiti natang alako. Naisursur kaon. Iso nga agawid akon. Ngam inakpay gumatang iti asukar ken kape iti day. Nana Sela? Ha? Nana Sela, kumusta kayon? Labalasan ka. Wala na. Siya. Kadwak to'y padak ababaunan. Ha? Ay na. Italamanin ang makita kayo. Ni Elizabeth, kumusta mo ten? Nabayagan na tiyempo adyak nakita. Naminsan laan nakita. Kat idiubing pa'y. Balasangan ni Elizabeth, Ella. Kinapudno na nakalpasan iti panagadal na balasang ko. Kat adan panggadan na. Kasta ka di? Ay na, maragsa ka na para kankwa na nana. Adda ita iti may sa radio station balasang ko. Ichay nagtrab-trabaho. Kasta ka di, nana. Ay na, maragsa ka na para kankwa na. Simon, kumusta ti sarita nyo kadagiti tao da? Magkikinawatan kami amin. Nasayaan. Nalpasan ti saritaan mi.
Katlanwan dan cara midanda. Sakpay nga agkaramdam. Tongan. Limagayam ti gwardya iti dayta a bangko. Naman boss, kasano ngamin nga muta kat saan tamad na mapanagibang bangko. Ngamit mabi. Di mo nituloy. Amukon ti kayat mo asawan. Boss. Awan ti sabali pag naantayo, no di iti sango. Sana nanas ka na magnatayo iti tawa. Wanwan niya pa hindi ta. Parparigatan tayo lang ti pagbagi tayo. Boss. Uray lima dagiti gwardya iti dayta a bangko. Kabalan tayo ita. Siriban tayo ita. Uwi na boss. Manulang mat nga iwalagas dagita a gwardya. Palagipan ka laang, Bart. Naskan ngagpanligi kayo. Tano saan? Sayang mo't ti kwarta. Wan madam, di kayag danag. Ipasiguradok ti panagbanligi mi. Nasayaan. Sige. Makaamu kayong narudan. Inton rabiimot lang. Iwayat minti amin, madam. Anyan, nagdakas nga rod at talaga ti aramid ni Doña Anita. Nupod no day taimbagam nga inaramid na iti ina ni Elizabeth. When, ma'am. Oh, aging gaita. Jack malipatan. Nasabat ko ni Nana Sela ijay kabisera, idinapan kami na kitsyenda. Kat naibaga na, nga dan trabaho jay apo na. Nasaya at nga rod no kasta. Naimbag mat adan trabaho na. Wen nga rod, ma'am. Kasla kaano lang idiagtawan iti maysa. Ngam ita, balasangan. Iti kaadam dito'y mansyon mi, Ella. Ado ti maamamuak a kinadakas da Anita. Wen, ma'am. Ngam narigat akalabanon ida. Gaputan na turay da unay. Nang runa pa ita, takukwada ti turay. Wan, pudnod ay ta. Pagyamanak laangan tadimakkel ni Elizabeth. Katita, adan trabaho na. Saan dan amarigatan kan ni apong na Asela. Tangat rabiin. Katawan ti makitak at tao iti daytoy a banda kakadwa. Imijayan ti kaparit boss. Ado. Ada pa'y babae nga agsasala. Nakabikini. Intayo pa'y nga muna ije boss. Di naksurunan tongan. Ha? Panunutan tayo ti misyon tayo itarabi. Naskan nagbaligi tayo. Wan boss. Ado ti bilang tayo ngam dagiti gwardya iti dayta a bangko. Isto nga awan gaway da kada tayo. Ay, kaintay nga rin na boss. Sige kakadwa. Aggunay tayo. Di kaya tignay ti dakas. Dagiti baltogyo. Ibabayo. Di kaya tignay iti dakas, kunak. Nakapaturong ti paltog ni kada kayo. Ado pa iti kakadwami. Isungawan gaway yun. Ibabayo dagiti baltogyo. No kaya't yung pa iti agbyag. Agtungpal kayo kada kami. Kakadwa, irakat yung ita. No lumabad na, paltugan yung ita. Nakakupitit kwarta boss. Hintayon. Sige, lumabad tayo, kakadwa. Hintayon. Nalaing. Nalaing kayo talaga, Bart. Nagaduda kita a kwarta. Naalam niya amin na kwarta alinaon day di bangko, senyor. Bilib kami at talaga kada kayo, Bart. Agyaman kami, madam. Ala, mabalin monte mapanaginan na, Bart. Agsasarita tayon to, inton bigat. Wan, madam. Nagbaligid
natakawan ng serak iti pagbangkuan iti kabisera iti rabi. Di matag iti nasawag gwardya. Ngam tila tinabalan dagiti agtatakaw. Kaputa aduda ken armaduda. Inawat ang arod ti adu a kwarta ni naon ti pagbangkuan. Inragad na dagiti gwardya kat sanda pulos ang harukat. Agingay ti agsapa. Sanda pinatay dagiti gwardya. Dati kwarta ti ginagarada. Papagaya. Iti may kadwa agon daway. Natahawan manan ti pagbangkuan iti kabisera. Bueno, dagita ti damag itang agsapa. At iman ti sunata sengken tayo amin. Makasta. Abda ng serak iti bangkuan iti kabisera. Asa na nga ti? Armado da. Sigun iti damag iti radyo. Wan manang. Asino da nga ta? Armado da kanina. Armado da. Dangat ang mangmagno iti bangir ako ta. Ha? Iso da nga ta tinang serak iti bangkuan. Nalain tayo tungan. Talagang awan ti makamuad tayo gayam tinang serak iti bangko. Aging gayta, awan pa'y naduktalan da ng akin aramid. Awan boss, ngam salbag. Nagado ti kukwada. Kat basit ti kukwata yung intenda. Salbag hindi. Datayo pa'y tinagrig-rigat. Agreklamo ka manan tungan. Naglaing ka talaga ng agreklamo. Kasanong amin, kahit sa napatas ti aramid da. Sigalatik ikan da iti dakdakal, gaputas si katibis friend ni madam. Aniya? Puno may. Di na lang amin makita ti panagsakripisyo, boss. Sikan ati isuda. Ta isuda ti sikan. Naa. Ngam nasaya at kumano kasta, boss. Ngam saan mo't ngarot amabalin. Nukas tangaon sumardang kan. Nuan niya tinaitad aparakan ka. Pagyaman namon. Reklamo ka, reklamo. Entong kuan, dinispatsada kan. Ay, madimat boss. Hoston, sumardang kan tuan. Mayat. Mayat at talaga, Anita. Basam da ito yung pagiwarna. Apay, anya ti bagbaga da ita apagiwarna. Ani ansong tinangserag iti bangkuan. Iso, ken dagiti pasurot na. Apay, adda ka di pasurot na. Di kamot makaawat, Anita. Natural lakas tatimbagak. Iti kasta, mamati da. Anya. Iso nga ita. At adamanan ti panang sapuldakan ko, ana. Ngamin, dakhil ti gatad anakatuon ken kuana. Anya? Kasta tinanggag ni kanya Rosa iti radyo tayo, bitikota. Sikat imatap nga kinaramit iti panakasarap ti bangkuan iti kabisera. Mawataklatan ti amin. Dumagdagsim ti basol mo, Mang Ansong. Kasano itan? Bayam lang, ami. Makaritak iti daytang aramidan da. Uy, madanagan akmatan. Anyat pagdanagam, Iti mabalin nga ibo nga dayto. di kagdanag, ami. Kada tayo nga da dito'y kota. Rumbang akanayon anatured, ti pakinakam tayo. Iti kasta, mabaalan tayo ti lumaban no bilang. Wan matkit di. Sana siyak ti karkaritan dagita at tao. Sige lang, ami. Bayan tayo ida. Kita endan tumet ti panang balas ko katakwada. Madanaganak at talaga kadaansong. Kadwada ni Ami iti kuta. Kasano nga ta ang makasaritak ida? Kayat ko amaamuan no isuda tinagtakaw iti bangko. No bilang, saanen anasayat da ito nga aramid da. Iso anaskan akasaritak ida. Bagbagaak ida. Agpakada ka ni Ma'am Carlota. Masapol arong warak ita.
Asino agayem mo ti sarong karam, Ella? Padasak asarakan ni Nena, ma'am. Kaslang amin maditiriknak. Nudyak matulungan day dyan nga ubing. Pinanawak latang amin idi. Kat jakon sinublian. Sige, makaammo ka. Ngam aganad ka, Ella. Among matantiga po na no apay nga ibagbagak akanayon ti panaganad mo. Wen, mama. Kat agyaman ak unay. Oh, nabannog ako na. Adayon tinapagnak. Ang husto nga ta daytoy dalan at taltaluntunak. Oh, makamo ditan. Tinapatag. Masarakak ti kuta da ami. Kaya't ko ida ka sarita. Pinasayahat. Aginanak pa nga muna. Oh. Nabanog ka talaga. Nagsakit pa yung tisakak. Oh. Bantay dayto ayan ko. Kadya ka mo. No iso dayto iti dalan da amin iti kutada. Ami, adda kadwa da Pedro kan Juan. Kasla mabigbig ko. Ante Ella? Denggen nga tada ami ti baga ni Ella kadakwada. Gagayem. Diuliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon Jun Ributaso. Technical kan musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon Maikanem Abilin.